Ib xyoos muaj 365 hnub. Nyob huv txhua hnub yeej muaj ntau yam xwm txheej tshwm sim. Raws li ntaub ntawv teev keeb kwm lossis encyclopedia, hnub tim 28 lub 2 hlis ntuj muaj cov xwm txheej nuav tshwm sim nyob teb chaws Amelikas. Xyoo 1784, John Wesley tsim tsaa Pawg Ntseeg United Methodist. Xyoo 1854, ib cov thawj coj lug sib sau ua phav Republican. Muaj coob tug tuab neeg nto npe kws yug rua hnub tim 28 lub 2 hlis ntuj xws le Jean-François Blondin, Mario Andretti. Txhua hnub yeej tshwj xeeb rua ib leeg ib tug twg. Hnub tim 28 lub 2 hlis ntuj yog ib hnub kws tshwj xeeb huv kuv lub neej. Kuv lub npe hu ua Tsaav Ntxawg. Hnub tim 28 lub 2 hlis ntuj yog kuv tij laug Npuag Lwv lub hnub yug. Npuag Lwv lug yug ua tug me nyuam thib ob hab tug tub hlub huv Nchaiv Txoov Hawj hab Me Thoj ob tug lub neej xyoo 1945 huv lub zog Naj Npab, xeev Xeev Khuam, teb chaws Los Tsuas. Thaum yau, Npuag Lwv paab nam hab txiv tu tsaj tu txhuv, ua laj ua teb, hab zuv cov kwv cov muam. Thaum teb chaws pib ua tsov ua rog, Npuag Lwv moog kawm ua tub rog nyob Thaib teb. Tom qaab kawm taag, Npuag Lwv lug tuav dlej num nyob Looj Ceeb. Npuag Lwv ntsib Zuag Kwm huv Looj Ceeb. Ob tug sib sau ua txwj nkawm hnub tim 10 xyaa lub 5 hlis ntuj xyoo 1963. Npuag Lwv hab Zuag ob tug muaj tsib tug tub hab peb tug ntxhais. Txij thaum Npuag Lwv sawv lug nrug luag kaav teb kaav chaw, Npuag Lwv pum tas kev txawj ntawv xwb, txhaj le yuav coj tau tsev tuab neeg hab ib tsoom kwv tij nrug luag vaam meej. Npuag Lwv muab nyoob hoom xa khoom ua vaaj ua tsev moog tsim tsev kawm ntawv rua cov kwv tij. Cov tub ki kws kawm dhau moog rua qeb sab lawm, Npuag Lwv coj puab tuaj nrug Npuag Lwv nyob huv Looj Ceeb sub suav dlawg txhaj tau kawm ntawv ntxiv. Cov kws yuav tau moog kawm nyob dleb zej dleb zog, Npuag Lwv moog yuav tsev rua puab tau chaw nraim tshaav nraim naag thaum puab moog kawm ntawv. Npuag Lwv thauj ntsab moog rua puab ua noj ua haus. Npuag Lwv muab nyoob hoom xa puab moog kawm ntawv, hab muab nyoob hoom tog puab rov lug saib vaaj saib tsev. Coob leej ntau tug kwv hab tub ki huv peb tsev tuab neeg tau kawm moog rua qeb sab, muaj feem tau moog nrug luag ua dlej num zoo, muaj feem moog nrug luag ua nom ua tswv los vim Npuag Lwv paab txhawb. Ib tug kws Npuag Lwv tau paab yog kuv. Thaum kuv nyam muaj noob nyoog le kws 5 los 6 xyoo, Npuag Lwv pum tas yog ca kuv nrug nam hab txiv nyob, kuv yuav tsi tau txais kev kawm ntawv zoo. Npuag Lwv txhaj coj kuv tuaj nrug nwg nyob Looj Ceeb. Thaum kuv ntsuam saib kuv lub neej, yuav luag txhua yaam ntawm kuv, tsi has kev kawm ntawv, kev ua neej, kev coj kwv coj tij, yeej pum Npuag Lwv tug neev teg lossis fingerprint. Kuv pum tas Vaajtswv pub tau ib txuj koob moov zoo heev rua kuv. Txuj koob moov zoo nuav Vaajtswv muab pub rua kuv hnub tim 28 lub 2 hlis ntuj 60 xyoo kws taag lug lawm. Txuj koob moov ntawd yog koj, Tij laug npawg Lwm, kuv zoo sab kws Vaajtswv pub koj lug ua kuv ib tug tij laug. Kuv txaus sab kws lub ntuj tso kuv lug yug ua koj ib tug kwv. Nub nuav yog koj lub koob tsheej nub yug, peb cov nyob dleb peb tuaj tsi tau. Peb xa lub ncauj lub lug tuaj thov Vaajtswv foom koob moov rua koj. Qhov ntawm nuav yog kuv yog koj txiv, kuv tuaj tsi tau koom koj rooj mov, kuv foom koob moov rua koj tau txais koob moov ntawm Vaajtswv. Npawg Lwm, kuv yog koj ntxawm Tswb, es nov moo has tas koj muaj 60 xyoo lawm, es koj ib pluag no peb nyob deb kawg peb tuaj koom tsi tau los zoo sab kws koj tseem noj qaab nyob zoo, es tsi muaj ib yam dlaab tsi rua koj, tab sis kuv yeej thov Vaajtswv pab kom koj ntsib kev noj qaab nyob zoo. No kuv yog ntxawm Tub, kuv hais tuaj rua koj. No kuv hnov tias koj muaj 60 xyoo lawm, kuv tuaj koom tsi tau koj, es thov Vaajtswv foom koob moov rua koj. 60th birthday. So we want to congratulate you for being there. Thiab sab nroo tas Vaajtswv yuav foom koob foom moov pub rua koj kom koj ntsib kev noj qab nyob zoo hab koj tau txais koob txais moov. Peb tsuas qha nuav rua koj paub xwb, tuaj tsi laib tab sis our heart hab our mind are with you. Peb cov me nyuam taag nrho peb has happy birthday rua koj. One, two, three. Happy birthday. Nyob zoo npawg Lwm, tsav ntxawm qha, this is your 60th birthday. Tu sab ntau kws peb nyob dleb zog lawm, tuaj tsi tau. Like to wish you a very happy 60th birthday. Thov Vaajtswv foom koob moov rua koj, koj yog ib tug tij laug kws pab paab peb yau kwv thaum peb tseem yau yau lug lawm. Tsi muaj dlaab tsi yuav pauj tau rua koj, tab sis xaav thov kom Vaajtswv foom koob moov pub rua koj, kom koj nyob ntev ntev, nrug peb nyob ntev ntev ua peb ib tug tij moog yav tag ntej. Nyob zoo tais dlaab hab tij laug Lwm, happy birthday os. Thov txim kws tsi paub hab tuaj tsi tau rua peg tuaj nrug meb koom, tab sis mas meb tsi txhob xaav le caag. Kuv xaav has tas lub birthday nuav yog ib lub big event rua tij laug Lwm. Very happy kws txug 60 xyoo lawm, thov Vaajtswv foom koob moov pub rua koj hab thov kom koj muaj sa muaj zug nyob ntev ntev moog rua yaav pig suab na.